Datsyn, aelodau di gyda'r gwyn, Sgilon Pierce, Griff Mredydd a Nick Fennig. Dwi'n mynd nes amser hir, ond sy'n byd lawr wedi digwydd, dyna ni bod yn ei bobl diodd iawn. Blwyddyn nesaf, mynd allan i bab eidos, chwarae mewn rhyw hwyl allan yma. So, dyn nhw amniaeth rhwng Cymru a bab eidos yn yna nes. Ond o'n i bab hyn nes gynnym rhyw lawr yn bab law Steddfod. Da album newydd hefyd. A ffwrdd allan mae y cyntaf, so o'n hwnna ar gael. Dwi'n eisiau fo ar label un o'r ffrindiau. So dyn ni wedi medru recordio fod yn eisiau yn trach na ddeithio. Sut i chwarae fo, be i chwarae fo.